Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa syukru lillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Tali katayo aka cambai, batang pigago urang sakahkan. Bukannyo ambo cadiak pandai, pusako lamo ambo sampaikan. Ampun sagalo niniak mamak nan gadang basa batuah. Kok salah maaf dipabanyak, nan kadim hanyo sifat Allah. Kalau dipanjek tinggi-tinggi, basuo pucuak silaronyo. Kalau dikali dalam-dalam, basuo urek tunggang jo isinyo. Dalam kajian pasan budi badulang disampaikan, wahai sudaro kaum muslimin, tuah balega bagak basalin. Satiok kito adolah pamimpin. Bak kato Nabi, "Kullukum ra'in." Ka kito ubah tantu ndak ka mungkin, karano syarak sifatnyo lazim. Pahamnyo itu alah kok licin, alah kok tarang umpamo camin. Paham nak tibo di nan yakin, karano satiok urang nan dipimpin, pandapeknyo tantu balain-lain. Handaklah kito basipat adil, muluik jo hati nak jangan balain. Sakato lahia dengan batin, baitu muluik mangkonyo masin. Adapun pamimpin tapacik di ulu, di Minangkabau disabuik pangulu, tibo di jari iyolah ampu, ka untuak pambimbiang anak cucu, ka untuak dicontoh jo ditiru, mampunyai utang nan indak ditunggu, baban barek singguluang batu, mangkonyo wajib manuntuik ilmu. Nak tantu jalan bakeh ka lalu, nak babeda sunat jo paralu. Nak jan bak pituah urang dahulu, rumah tampak jalan ndak tantu, hari kalam indak balampu. Lah samo sajo tingkok jo pintu, dek berang ka nyamuaknyo baka kalambu. Bana urang tak ado nan lalu, asiang jalan ka mano lalu. Lah nyato tibarau nyo kecek antabu. Awak manuruik tapi nak dek ulu, lah nyato Sinayan sudah hari Minggu. Hari Salasa nak batuka jo hari Satu. Pepatah Arab juo mangatokan, "Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri ala yabisi." Engkau mengharap jalan lepas, tapi engkau tidak mau melalui jalannya. Manalah mungkin kapal akan berlayar laju di daratan. Nak jan basuo nan baitu. Niniak moyang urang tadahulu mambuek ukua jo jangko. Mari, kito kambang barang nan talipek, kito kakeh barang nan talamun. Bulek bantuaknyo buah nipah, tampuaknyo tigo pasagi. Diliek lipek indak barubah, dikambang mungkin indak elok lai. Ukua jo jangko adolah suatu ukuran yang dapek manantukan suatu yang benar dan yang salah. Mangko dari itu, niniak mamak pamangku adat disebut juo pamimpin dalam adat, bia itu pemuda ataupun pemudi, ulama atau malin, bapak-bapak, ibu-ibu, dan lain sebagainya. Supayo kito dapek maamalkan ukua jo jangko, nak salamaik kito di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat. Apo sabab mangko baitu? Karano kito lah samo maklum, bil khusus Minangkabau dikenal dengan falsafah adat basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Tasindorong jajak manurun, tatukiak jajak mandaki. Adat jo sarak kok lai tasusun, bumi sanang padi manjadi. Baiaklah, ma nyo nan ukua jangko dalam adat Minangkabau? Ado salapan bilangannyo. Mari kito bilang ciek-ciek. Nan partamo, nak luruih rantangkan tali. Nan kaduo, nak tinggi naiakkan budi. Nan katigo, nak aluih baso jo basi. Nan kaampek, nak elok lapangkan hati. Nan kalimo, nak mulia tapati janji. Nan kaanam, nak taguah paham dikunci. Nan katujuah, nak labo amuah barugi. Nan kasalapan, nak kayo kuek mancari. Aratinyo, supayo jangan manyimpang kiri jo kanan, condong nak jangan kumari rabah, luruih manantang barih adat, mahukum adia bakato bana. Mamaek ditantang barih, mangarek ditantang ukua. Aratinyo bana, salalulah di dalam kahidupan barlaku lurus dan benar. Tentu dengan bermohon, berdoa kepada Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Ya Tuhan kami, tunjukilah kami jalan yang lurus. Mancari jalan kabanaran, supayo nak jangan kalangkahan, tagak nak jangan tasondak, malenggang nak jangan tapampeh. Batutualah dengan lamah lambuik, lamak bak santan jo tangguli. Barang suatu karajo nak lalu salasai, aratinyo bana bargaullah dengan tingkah laku yang baik sasamo manusia. Nan tuo dihormati, nan ketek dikasihani, nan samo gadang bawok bakawan. Sarak kan ado mangatokan, "La yadkhulul jannah illa husnul khuluq." Tidak akan masuk sorga kecuali orang yang baik budi pekerti. nan kuriak kundi, nan merah sago, nan baiak budi, nan indah baso. Jangan barundiang basikasek, jangan bakato basikasa. Jan bataratak bakoto asiang, mahariak maantam tanah, babana ka ampo kaki, babanak ka pangka langan. Aratinyo pandai maagak jo maagiahkan. Budi baiak baso katuju, muluik manih kucindan murah, awak elok baso katuju. Ka lamak di awak, katuju di urang. Di dalam pasan budi badulang juo disampaikan, wahai sudaro, sambah bareda, sapotong ayat di Quran nan basa, wa qulu lahum qaulam ma'rufa. Bakatolah kamu kapado nan umum, bakato adat jo budi nan santun. Mancari jalan kabaikan, nak dapek suluah nan tarang, mampunyoi saba jo rila, sarato hemat dengan khidmat. Innallaha ma'as sabirin. Baitu sarak mangatokan, Allah salalu beserta orang-orang yang sabar. Jan taruah bak katidiang, jan taserak bak anjalai. Kok ado rundiang banan batin, patuik baduo jo batigo, nak jan lahia didanga urang. Aratinyo, salalu tanang, jangan ceroboh mamegang suatu rahasia. Sudurul ahrari kuburul asrari. Bagitu sarak manyampaikan. Dada orang yang merdeka itu kuburan beribu-ribu rahasia. Bakato siang caliak-caliak, barundiang malam agak-agak, sebab mulutmu harimaumu, itu yang akan merangkah kepalamu. Murah kato takatokan, sulik kato jo timbangan. Kato nan bana ka dipegang walau bagaimano sangkuik pauiknyo, asa indak mangabek bana, namun janji tapati juo. Suri tagantuang batanuni, kayu batakuak barabahkan, luak taganang nan basauak, janji babuek batapati, imanat dipacik, ikara dimuliakan, buek balingka, barih mananti. Agamo manyampaikan, "Aufu bil uqud." Sempurnakan olehmu akan janjimu. Jangan sesekali memungkiri janji, kecuali datang hal yang sangat mendadak, yang tidak kita sengaja. Mangko dari itu, satiok kito ka bajanji, bacolah insya Allah. Janji biaso mungkia, titian biaso lapuak, itu pantangan urang Minangkabau. Baitu papatah manyampaikan. A baa nak balabo mambuek rugi? Namuah bapokok babalanjo, namuah bajariah bausaho. Marugi kito daulu, pokok banyak labo basakik. Dek ujuik yakin manjalani, lamo lambek tacapai juo. Aratinyo bana, barusahalah untuk kebutuhan hidup, jangan mengharap kepada orang lain. Sebab barang siapa yang mengharap kepada makhluk, bersiap-siaplah untuk kecewa. Oleh sebab itu, berusahalah menurut kemampuan kita sendiri dengan jalan yang halal. Pandai membezakan yang hak dengan yang batil. Tuhan cinta kepada orang yang berusaha dengan tangannya sendiri. Bapikia sahabih aka, bausaho sahabih tanago. Abih dayo badan talatak, sarahkan diri ka Nan Kuaso. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Baitu sarak mangajarkan. Baa pulo nak kayo kuek mancari, namuah bajariah bausaho, indak mamandang jauah ampia. Asa lai jio-jio patuang, asa lai angok-angok ikan, nan tidak ka dicari juo. Barakik-rakik kito ka hulu, baranang-ranang ka tapian, basugi tambakau jauah. Basakik-sakik kito dahulu, basanang-sanang kamudian, barugi mangko balabo. Aratinyo, batanam nan bapucuak, mamaliharo nan banyawa. Hari sahari dipatigo, malam samalam diparampek. Al-Quran kan ado manyampaikan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap yang merangkak di bumi ini, Tuhan yang memegang rezeki. Utang dek kito hanyo bausaho. Kalau lah tapakai ukua jo jangko nan salapan macam di dalam adat Minangkabau, mamaek lai dalam barih, batanam lai dalam paga, nak elok salendang dunia, nak ulam pucuak manjulai, nak aia pincuran tabik, nak cincin galang lah buliah, nak kilek cayo lah datang, nak licin kilek lah tibo. Salasai rundiang dek nan elok, cinto sampai kandak balaku, bumi sanang alam santoso, dunia akhirat kito salamat. Gantang di Bodi Caniago, cupak di Koto Rang Piliang, dunia sudah kiamaik tibo, labuah luruih jalan basimpang. Tapi, kalau indak tapakai ukua jo jangko dalam adat nan salapan macam tadi, bakato bak balalai gajah, babicaro bak katiak ula, babicaro kapalang aka, bapikia saba tak ado, baalemu kapalang paham, rumah tampak jalan tak tantu, angan lalu paham tatumbuak, angan panjang iktikaik salah. Ukua sampai jangko lah sudah, hari tibo hukuman jatuah, di akhirat sajo mangkonyo tahu. Tuhan sandiri mambagikan. Jalan dialiah urang lalu, cupak dipapeh rang pangaleh. Colok datang ragi barubah, ilanglah adat nan usali. Limbago jalan batampuah, itu karajo niniak mamak, sarugo di iman taguah, narako di laku awak. Taserak makanan piliah, nan boneh baoklah pulang, nan ampo bia anaknyo tabang. Mungkin rasaki balam lia, panggaja litak buruang pipik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.